Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa, na·simang da·alni koborrangko knae ra·angskana gita man·gen. Da·alni koborrangko parakatenga. Tripura a·doko songdonggipa bang·a tribal jatrangni agangipa ku·siktang Kobarakna Roman oikolchi seaniko ra·chakgenba parakatchina gita ru·uta bilsirangoni dabibaenganiko Tripura sorkarini knachakna sikjae, da·alona kingking jrip mittip dongbaanina kusi ong·jaeming, Tripura Student Federation, Sombar salo Tripura a·dok gimikko konta 12-na champengataniko ong·atangaha. Indake ong·engon chatro dolni jingjengatanganio a·dokni police baksa manderangni nangrikaniko nikangna gita man·skaaha. Uandake a·dok police-rang skotong Agartalaoniko man·chape dingtang dingtang biaprangoniko ramarangko champengatanio bak ra·gipa sak 100-na bata manderangko rim·chimongaha. Tripura a·dokni bilakbasranggipa Tribal Student Organization, TSF-ni ia dabianiko bilsi 50-rangna kingking dakbagenoba darang sorkariba da·alona kingking chu·sokate on·kujaengani gimin a·dok gimikchi konta 12-na champengatna gita parakatahachim. Jingjengataniko dakani bidingo student organization-ni talatani gitade Kobarak ku·sikna Roman oikolchi seaniko jakkalani bidingo TSF batanggimin jagnina skang a·dokni Governor SN Aryako grongenba memorandum-ko on·angahachim. Aro ia mamlani gimin a·dokni skotong minister Pa Manik Sahako gronge agangrikanikoba dakahachim. Indiba tribal jatni dabianiko a·dok sorkari dal·e ra·ja gita nika aro iako uamang namrengesa ra·engani gimin a·dok gimik jingjengataniko dakna agre chingna gipin chol dongskaja ine parakataha. Tribal jatrangni ku·tang Kobarakko sena maming oikolko da·o dipet jakkala dongkujaengani gisepon ia ku·sikna Devanagari ba Roman oikolchi seaniko ra·gatani gimin bakgni ong·enganikoba nikna gita man·engachim. Indake ong·engon Parliament-o tom·anio 125-gipa Amendment Bill-ni gimin gongrake chanchianiko natchina gita TSF-ni dilgiparang ma·mong sorkarioba dabiangjolaha. Minggipin koborrangko knae ra·angna, Meghalaya a·dokni West Khasi Hills aro Assam a·dokni Kamrup Regional Committee-rang Sombar salo gnigipa changna Shillongo tom·aniko ong·atangenba West Khasi Hills a·jani ning·o donggipa Langpi jolrango ong·enggipa obostarangni bidingo chanchirimangaha. Ia tom·anio dolgni Regional Committee-rang tom·e chanchirimengon a·dok damgnini gisepo melegrikna man·jaenggipa biaprangko apsan re·ange nina gita biaprangko segate donchina West Khasi Hills aro Kamrup a·jani Deputy Commissioner-rangko ge·etangaha. Dolgni Regional Committee-rang tom·a matchotani ja·man kobor ra·timgiparangna talate on·angengon a·dok damgnini gisepo melegrikna man·jaenggipa asol biaprangko uamang sandie ia biaprangona re·angna tik ka·aha ine Meghalaya a·dokni Cabinet Minister aro West Khasi Hills Regional Committee-ni Chairman Paul Lyngdoh parakataha. Meghalaya aro Assam a·dok damgnian da·o Assembly season-rang dongani gimin Assembly season matchotahaon ia dolgni Regional Committee-rang tom·e chanchirimtaina gita songni bimingrangko see donchina West Khasi Hills aro Kamrupni Deputy Commissioner-rang baksana MLA-rang aro MDC-rangna daitoko on·aha ineba Lyngdoh parakataha. Lyngdohni parakatani gitade September ja bon·angachibara a·dok damgnini Regional Committee-rang so·so jengjeng ong·enggipa biaprangko re·ange nianggen ine koborrangna parakataha. Minggipin koborrangko knae ra·angna, re·anggipa August-ni 24 tariko West Jaintia Hills a·jao donggipa cement karkhanako dal·batatani bidingo songni manderang baksa hearing-ko dakani somaio so·so jengjeng ong·ani gimin Aro ia a·sel ong·anio Topcem Cement karkanao kam ka·gipa mande sakgni songni manderangko gol·dikrangchi dokchina police-rangko aganahani gimin ia karkanani kosako jegalaniko mesokna gita ia jolrango Topcem Cement palaniko haito champengataha. Da·alni koborrangde iarangsan ra·baa, nisoenggipa sakantikon mitela.